ayŏng adơi met wa plơi pla ƀôn sang anih tơjĕ, hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ lĕ, ruă wê kơ tơlơi mơthưr kơ rĭm pô kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta anih tơjĕ. Anŭn yơh met wa ah, ta ƀuh lĕ ră anai. Tơlơi hơdip hrơi, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆. Bruă ƀu thâo čih, blan ƀu thâo kiăng, plơi pla dŏ čang rơmang čŏk hia grăp hrơi. Anŭn ta dŏ pơmĭn lăng ta hơdip lŏn ala anai ayŏng adơi ƀôn sang, hơget tŭ yôm kơ ta. Anŭn tŭ yôm kơ ta tơlơi pơdrŏng sah hă, tŭ yôm kơ ta kơ tơlơi hmâo ană ƀiă lu hă, tŭ yôm kơ ta hăng tơlơi kiăng hơ̆k mơak kơ pô. Anŭn wơ̆t kơmơi, wơ̆t ih ană tring ƀôn sang ah, mrô sa, ta kiăng tơlơi hơdip ană ƀiă ta pô, ană čô ta pô. Hlơi ană ƀiă ană čô ta anai? Djơ̆ mơ̆ng sang anŏ ta pô, djơ̆ mơ̆ng dŏ hơdip ta yap kơ ta ană ƀiă ta pô ră anai. Ană ƀôn sang. Mă mơ̆ng ta anai kah thâo jing. Mă mơ̆ng ta anai kah thâo kiăng kơ bruă, anŭn kah ană ƀôn sang hmâo tơlơi mơak. Anŭn lu mơnuih pơmĭn kơ abih bang bruă kơ tơlơi hơdră, tơlơi ruă rơwe anŭn lĕ. Bruă arăng ai arăng wơ̆t, lui wơ̆t ta. Tăp ñe ană tring ƀôn sang. Anŭn lĕ bruă arăng, ƀu djơ̆ bruă arăng ôh, bruă ayŏng adơi ƀôn sang, bruă ană ƀiă, ană čô ta pô. Tơdah ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Anŭn anai hơnai ih thâo laih, ayŏng adơi met wa. Djăp tring tăm yơh. Kơ tơlơi mplư. Ih đaŏ ñu mplư tơlơi đaŏ mơ̆n. Ih hưp ham ñu yua ih plư hăng tơlơi hưp ham mơ̆n. Ih bruă kơđi čar ñu plư ih hăng bruă kơđi čar mơ̆n. Yua kơ lĕ ta thâo hrơi thun blan ñu abih laih met wa. Tăm hrơi tăm brơi blan ta abih ta dŏ čang. Čang thun 2001, čang thun 2002, čang thun 2003, truh thun pă, anai lĕ truh thun 2026 laih. Hơget ta dŏ čang tơ met wa. Hơpĭn ta dŏ huĭ dơ̆ng. Hơdôm pluh thun ta kiăng ngă hlŭn Yuan dơ̆ng. Anŭn yơh, abih bang ră anai lĕ. Brơi ta pơdah đĭ phara phara. Brơi thâo. Hơnai djăp mơnuih ta mơ̆n ană ƀôn sang ta, hil nač ƀuah brŏk ƀuah kơ tơlơi Yuan, ƀu thâo dŏ ngă ôh, dŏ pla tơngan arăng. Sơđuaĭ pơrơngiao, kơ arăng găn lĕ mơ̆n. Yua tơ anŭn tơlơi tŭm klŭm ayŏng adơi met wa, hmâo mơ̆ng anih plơi pla ta dih mơ̆ng anih gah kring Pleiku. Tơnap pơmơta pơmă yơh, kiăng đuaĭ. Hlâo dih anŭn ƀu kiăng đuaĭ ôh. Huĭ kơ arăng mplư. Kâo gir dŏ pơ anai yơh čang jai anai, kâo mơak. Hlơi dơ̆ng ngă kâo anai ñu lĕ. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi truh kơ ñu. Brơi prăk, hmâo prăk. 40 triệu. Brơi arăng pia lan ƀu yơh. Tih hmâo pia lan, tih lan ƀuh. Tui tơpôč hĭ, ƀu truh, pô ƀu truh, prăk kơ ngă mơ̆n. Anŭn tơlơi ta rơwe anai hiư̆m pă lĕ. Tơdah ta lĕ, arăng lĕ ta ƀlŏr. Samơ̆ anai anŭn kơmơi dŏ ƀuh ră anai lĕ anŭn brơi ană ƀôn sang ta răng. Anăm lĕ luh kơ arăng plư. Tơlơi ta ih pơkơdơ̆ng, tơlơi ta hil hăng Yuan, ƀu hmâo soh ôh. Samơ̆ brơi ta ih hil, brơi ih thâo krăn kơ ih pô. Ih dŏ ƀơi rơngiao hă, ƀôdah ih dŏ ƀơi lăm. Anŭn brơi ră anai lĕ abih, bruă mơ̆ng tơlơi hơgŏm, ană tring ƀôn sang, gih khŏm răng. Ră anai lĕ ană ƀôn sang ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam sĕ ră anai boh mơnŭ dŏ ƀơi pla tơngan anŭn đôč. Tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh, mơ̆ng anai cộng sản anai ñu lợi dụng chức quyền kơ ñu, ñu djai abih. Tơdah ih hmâo anăn mơ̆ng danh sách arăng anŭn, thâo arăng can thiệp, arăng lăng brơi ih, arăng kĕ kơ ih kơ̆t prăk ih nao, prăk ih nao. Tui ayŏng adơi plơi pla dŏ mơ̆ng Thái anai ƀu yơh. Hmâo hră bah kơ Ủy Liên Quốc laih, ăt dŏ lĕ mơ̆n, yua kơ lĕ. Anŭn tơbiă mơ̆ng tơlơi đing kơ ñu pô. Tơlơi rŭng, tơlơi đing, tơlơi alah kơ ñu pô. Ñu kơ lĕ. Pơ đa yua lĕ arăng kŭp hồ sơ laih. Kâo ƀu dưi dŏ dŏ kơ tui yua kâo. Tơlơi kiăng arăng kŭp hồ sơ tơlơi, tơlơi arăng kiăng phrăm kơ ta pô, ƀu djơ̆ arăng kiăng pơdjai kơ ta ôh. Anŭn met wa. Anŭn đa lĕ ƀuh mơ̆n kâo dŏ pơ anai kâo tha lĕ kâo hmâo bruă mă. Pơ mơ̆ng hlâo yua kơ tui đuaĭ truh pơ anai. Yua kơ anai lĕ truh pơ čar arăng lĕ ur kơ tha dơ̆ng. Anŭn anai, ană tring ƀôn sang. Laih dơ̆ng hmâo laih hră arăng iâu mơthưr. Kiăng čih mă anăn đôč, laih arăng dưm tiap hơdră arăng kiăng pia đuaĭ mơ̆ng anih anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ arăng ƀlŏr. Laih dơ̆ng hiư̆m pă lĕ gah Yuan. Anŭn yơh. Brơi ih ƀuh klă abih bang bruă. Ih lăng gah UN ñu mă bruă kơ Yuan hă, ñu mă bruă kơ Mi hă, mă bruă kơ Đêga. Brơi thâo anŭn. UN anai ñu mă bruă hmâo kah mơ̆ djuai mơnuih ôh. Ƀu djơ̆ tơlơi pơmĭn ta ôh, mĕt wa. Anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih mơi ƀuh kơ anŭn tơlơi kâo mơđung anai mơ̆ kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi ñu iâu chính trị, chiến lược chính trị. Chính trị lĕ ƀu djơ̆ sa kơ tơlơi chính trị ôh. Mơ̆ng anŭn lĕ lu kơ tơlơi chính trị. Brơi ih thâo. Tơlơi dŏp ñu yap chính trị mơ̆n. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng ñu yap chính trị mơ̆n. Ngă yang ñu lĕ chính trị mơ̆n. Lŏm ta tơlơi chính trị. Lŏn ala chính trị, pơblah ngă tơlơi chính trị mơ̆n. Samơ̆ ta ruah mă ră anai hơget ană ƀôn sang Đêga ta đuaĭ pơ čar anai. Ta blah ngă hăng arăng, ta pơnah arăng mơ̆. Ta pơdjai arăng mơ̆. Mơ̆. Ta đuaĭ yua kơ Yuan kiăng pơdjai. Yua hăng tơlơi đaŏ ană tring ƀôn sang. Tui anŭn. Anŭn anai kơ tơlơi tôm klôm mơi dŏ anih ta ƀôn kơpui anai mơi ƀuh lŏm ta ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ. Ha boh anih ta ƀu thâo hiư̆m pă tơlơi hơdip mơnuih ta. Yua tơlơi hơdip mơnuih ta ih thâo, ih dŏ hrơi ih lĕ ñu hiam klă mă. Ih dŏ ha blan ha thŭn ih ƀuh yơh. Tơbiă kơ tơlơi sat ta ñu. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi tôm klôm kơ abih bang bruă hơdră ană tring ah, mĕt wa. Mơi mơtă mơtăn tơ anai ƀing ih dŏ ƀă, mrô sa kơ mơi kiăng mơtă ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Việt Nam dih. Brơi ih răng tơ ih pô. Ră anai lĕ Yuan ñu ĕp nač. Tăp năng ñu lĕ ƀu thâo lian, ñu lĕ thâo lian mơ̆ kiăng pia đuaĭ tơ ih. Hơnai ih ƀuh. Wơ̆t Yuan wơ̆t Jrai ñu lĕ đao lửa anŭn. Ƀơi anih Campuchia hơnai lĕ phrâo wang dar tui tơdah ih lăng truyền thông 24 giờ anŭn lĕ. Čar Campuchia ih ƀuh yơh. Sa mơnuih lŏn čar Việt Nam đôč ñu ngă bruă pơ anŭn ñu iâu plư ană ƀôn sang Việt Nam anŭn hmâo tơm tuh čô. Plư ñu, rô nê rê đa sĭ wĕ sô, đa tơlơi đĭ rơdêh sat hô, đa lĕ sĭ online đe dih yơh. Samơ̆ ƀing ñu sel đôč anŭn. Ñu lĕ ta ih kah hmâo kơnai kơnăp mă djru ih pia lian anai, lian anai, anăm tui ôh. Hơnai arăng an ninh arăng siết chặt laih. Guai, Kur, hăng Campuchia, lĕ Thái. Hăng Campuchia, lĕ Việt Nam, Campuchia rơkhuă lăm mơ̆n. Anŭn brơi kơ ih răng. Abih bang ră anai lĕ. Anŭn mơi mơtă krăp hrơi mông tơdah arăng kơ̆t arăng kiăng ngă sat ih brơi ih thâo krăn ih pô. Anăm kơdŭn anăm ih khŏm thâo krăn luật tơlơi phiăn kơ ñu. Tơdah ih ƀu thâo tơlơi phiăn ñu mă krư̆ ta đuaĭ đač ih mơsĕ hlô mơnơ̆ng pui mơnuih anai mĕt wa. Anŭn ih khŏm thâo krăn. Luật giao thông ih khŏm thâo krăn luật giao thông mơ̆n. Lĕ luật tôn giáo ih khŏm thâo krăn tơlơi tôn giáo mơ̆n. Luật nhân quyền ih khŏm thâo krăn tơlơi nhân quyền mơ̆n. Anŭn khă ih dưi hơdip. Laih dơ̆ng ƀu djơ̆ arăng ƀu jum tơ ih, arăng jum tơ ih, samơ̆ ră anai lĕ kơlăk mông pơiă. Brơi ih pơdu čai. Anŭn tơlơi ih krŭ ră anai lŏ ƀu djơ̆ ih ur, ƀu djơ̆ ih djă thŏng djă rơbŏk ih nao pơ să nao wan kah, arăng mă bruă ƀu djơ̆. Ră anai tơlơi krŭ ră anai lŏ arăng yua mơ̆ng tơlơi chiến lược truyền thông, trang mạng. Anŭn ƀă. Anŭn mơi thâo brơi ih biă, brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdră mă bruă anai lĕ. Brơi ană ƀôn sang ta kơjăp kơ ta pô. Anăm hmư̆ kơ arăng plư tơ ih ôh. Ră anai ih ƀuh laih Yuan lĕ plư lu pơmă djăp anih. Ñu yua plư ană ƀôn sang ñit vùng sâu vùng xa anih, hơnai lĕ điểm nóng, hơnai lĕ ƀuh hiư̆m pă. Mrô sa kơ Dak Lak, mrô dua kơ Gia Lai, mrô klâo Phú Yên, mrô pă kơ anih Kon Tum. Kơ tơlơi arăng plư anai anai, ñu kiăng đa lĕ ñu yap đao lửa anai, đa lĕ mă prăk ngân hàng anai, đa lĕ mă kăp sĭ lŏn anai, lŏm tah. Samơ̆ brơi ih thâo răng. Kâo hmâo lĕ djơ̆ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ih thâo laih tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng kiăng tui ƀut anai ƀut adih anŭn anăm nao. Tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ mơnuih, đaŏ lŏn ala kơ, đaŏ kơ Yuan mơ̆n ƀă. Brơi ih thâo. Khă dah ih neh hrăm, khă dah ka dih ka anai tơm, ih ƀu thâo krăn ôh. Ƀing pai ruă ñu djă rơdêh ih thâo laih. Pai ruă anai ih mơnuih hiam, đĭ tơm rơdêh hiam pă, akŏ ñu djă tui hlơi ñu kiăng găt. Ñu kơdâo mơ̆ ia kơdâo tui, ñu kơdâo mơ̆ hlŭ ia kơhlŭ tui, pơ đĭ ƀơi lŏn, pơ ih nao. Ih hiam kơ adih kơ anai ih lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆n, samơ̆ ñu djă akŏ ăt ih kơdâo hrăm tơ ñu mơ̆n kơ. Anŭn mơi lĕ đaŏ Yuan, ta ih mŭt lĕ Yuan khŏm đaŏ Yuan yơh. Ơ ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni hlâo pơjing mông kơ mơi laih, mông mơnit mông tơ̆ng mơi mơđung đĭ kơ tơlơi, tơlơi krăp tơlơi mông kơ tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀă.